Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳазыхиоуп иахьатәи амш азы Аԥсны иҟалаз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит ачымазара шкы аԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аилатәара. Аҟәа Аԥсны Жәлар рконгресс раԥхьатәи аизара ду мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи 330-ҩык аделегатцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут адиссертациа хеилак аилатәараҿы имҩаԥысит Леон Лакрба икандидат диссертациа ахьчара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аԥыза-министр Александр Анқәаби ҭелла еицәажәеит. Александр Анқәаб Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит акоронавирус чымазара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла иалаҵәаз аштамм ҿыц омикрон инамаданы агәабзиарахьчара аминистрреи аиҳабыреи имҩаԥырго аусқәа дырзааҭгылеит. Аицәажәараҿы Александр Анқәаб иҳәеит ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара акыр ишацлаз, аха убри аан иуадаҩны изхызго шырацәам. Иара убас аҵара усбарҭақәа рҿы акарантин шылаҳәоугьы дазааҭгылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиҳабыреи атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара ацәыхьчаразы аоперативтә штаби изаамҭанытәиу аусқәа мҩаԥыргаларц рыдиҵеит. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ачымазцәа хәшәыла ишеиқәыршәатәу, анаҩсгьы аҭагылазаашьа зеиԥшрахо азы аинформациа шиҭалатәу. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит ачымазара шкы аԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аилатәара. Уи аҟны иазгәаҭан макьана аҭагылазаашьа уадаҩны ишыҟоу, аха амедицина аусзуҩцәа уи ахылаԥшра шарҭо. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Ачымазара ҿкы ковид аԥырҟәҟәааразы ареспубликатә штаб аилатәараҿы ажәахә хада ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иара иҳәеит аҭагылазаашьа еиҳа ишыуадаҩу Аҟәа ақалақьи Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Иазгәеиҭеит ачымазара злаҽны иҟоу рхыԥхьаӡара шмаҷхаз, убри аан омикрон ҳәа изҿу аштамм змоу рхыԥхьаӡара ишацлаз. Аминистр иажәақәа рыла, амедицинатә маҵзурақәа зегьы русура дырӷәӷәоит. Ахәышәтәырҭақәа рҿы аамҭала иаанкылоуп аԥҟарақәа рымҩаԥгара. Еснагь аус ауеит ауаа адҵааларц ахьрылшо аҷаԥшьаратә ҭыԥ. Уи аҭел 0303. Уажәазы ахәышәтәырҭақәа ахәшәқәа рыла еиқәыршәоуп, актемр еиԥш иҟоу алаҵа алаҳамҵозар. Ареспублика ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоуп 160-ҩык ачымазцәа. Ирызхаша акислород рымоуп. Иҳәатәуп Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны акислород ахьҭрыжьуаз анаплакы шыбжьысыз. Уи аиҭашьақәыргылара рнапы алакуп Урыстәылатәи аҟазацәа. Спутник V ҳәа изышьҭоу алаҵа ҟарҵахьеит 3493-ҩык, Спутник Лайт 1500-ҩык. Ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит, ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы иныхтәу ахарџь азы афинанстә цхыраара шрыгым. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳақьымцәа рџьабаа ахәшьо иазгәеиҭеит, аинфекциатә чымазара зхәышәтәуа рхыԥхьаӡара анмаҷха, рҩызцәа ишрывагылаз атерапевтцәеи, ахирургцәеи, астоматологцәеи. Аштаб аилатәараҿы иҳәан, омикрон ахыгара шымариоу, аха 65 шықәса ирҭыҵхьоу, мамзаргьы ахшара зцәа иалоу аҳәса алаҵа ҟарҵарц шрыхәҭоу. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ареспубликаҿы алаҵа ҟазҵахьоу рхыԥхьаӡара 16% ишреиҳам, ишмаҷҩу асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәо. Ачымазара ҿкы ковид зыхьуа ирызхаша ахәшәқәа ашьҭаҵарҭақәа рҿы иҟоуп, аха аҩны зҽызхәышәтәуа ирҭахуп хәыда-ԥсада ахәшәқәа рырҭарц. Шәара уи шәазыхиазароуп, иҳәеит Александр Анқәаб, анаплакы Аԥсны фармациа анапхгара рышҟа ихы нарханы. Уажә иҟоу аҭагылазаашьа аҟны рџьабаа иацлоит ацхыраара ласы аусзуҩцәа. 2021 шықәса рзы дара 2400-нтә ачымазцәа ахьыҟаз инеихьан, аҩны ирхәышәтәхьан 1500-ҩык. Ари аҩыза аусура иацҵоуп иахьагьы. Ачымазара ҿкы иахҟьаны аамҭала иадыркит абжьаратә школқәа. Иахьатәи аамҭазы акарантин ахьышьҭуп Очамчыра араион ашколқәа иаҵанакуа, Гәдоуҭа араион, Гәылрыԥшь араион, Аҟәа ақалақь. Уажә ҳгәы иҭоуп, асанитартә ҳақьым хада слацәажәахьеит, дақәшаҳаҭуп, егьырҭ араионқәагьы ҳгәы иҭоуп акарантин ахьашьҭра, Аҟәатәи араион, Галтәи араион, Тҟәарчалтәи араион. Зегьы еицҵаны иуҳәозар, 104-ҩык ҳамоуп арҵаҩцәа уажәы ачымазара змоу, ковид 19 захьӡу. 144-ҩык ахәыҷқәа. Уи азы ишәарҭоуп, уи азы убас иҳаӡбеит мчыбжьык иалагӡаны амза 7-нӡа ашкол хәыҷқәа аҵарахьы иныҟәалаӡом. Лаҵа ҟазҵахьоу уҳәозар, 17-бжаки процент ҳамоуп арҵаҩцәа рҟынтәи лаҵа ҟазҵахьоу. Ҽазнык иаҵшьны исҳәоит, шәаргьы ишышәҳәаз еиԥш, аҳақьымцәа ишырҳәаз еиԥш, ихымбдатәиуп, ашкол ҭышәынтәаланы иҟалартә еиԥш, убри аҩыза алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа зегьы ҳгәы иаанагоит. Аԥсны аиҳабыра ачымазара ҿкы ахәышәтәразы аԥара еигӡом. Сынтәа мацара ари аус иазоужьын 28 миллион мааҭ. Ианаамҭоу иршәоит амедицина аусзуҩцәа руалафахәы. Иааидкылан ачымазара ҿкы Аԥсны ицәырҵижьҭеи ареспубликатә биуџьет аҟнытә уи аԥырҟәҟәааразы иныхын 855 миллион мааҭ. Аштаб аилатәараҿы Александр Анқәаб уи алахәылацәа дырзаԥхьеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент хеилак аиҳабы Алхас Џьынџьал ихьӡала иааишьҭыз ашәҟәы. Уаҟа иазгәаҭоуп иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны апарламенттә алхрақәа рымҩаԥгара аҿҳәара иахыгазарц. Аштаб алахәыла, Аҟәатәи апатологиеи атерапиеи ринститут аиҳабы Зураб Амқәаб иҳәеит, ҳаԥхьаҟа ачымазара ҿкы аҽарцәгьоит ҳәа агәҭынчымра шимоу атәы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, ачымазара ҿки аполитикатә зҵаарақәеи еицҵаны рыхәаԥшра шиашам. Агәабзиарахьчара аминистрра иалшо зегь ҟанаҵоит аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы, убри аҟнытә апарламенттә алхрақәа рыҿҳәара ахыгара аҭахны исыԥхьаӡом, иҳәеит аԥыза-министр. Александр Анқәаб даҽазныкгьы атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Даур Инаԥшьба, Рамбо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра ачымазара ҿкы рыхьны ахәышәтәырҭақәа ианырҭашәалак анаҩсан, еиҳагьы ибзианы еилыркаауа иалагоит ковид 19 заҟа ашәарҭа рацу. Ахә ҳаракны иршьоит аҳақьымцәа рџьабаа. Гәдоуҭатәи ковид хәышәтәырҭаҿы зыԥсы еиқәдырхаз Леон иорден занашьоу Лаврент Сақаниа ауааԥсыра рахь ихы нарханы рыҽныркыларц ааԥхьара ҟаиҵоит. 70 шықәса сырҭысхьеит иахьатәи аамҭа азыҳәан, абра ачымазара иҟоу иахьа зегьы ижәдыруан, убри уасыхьын абра Гәдоуҭатәи абольницаҿы сақәшәеит. Сахьааргаз, нас уи иӷәӷәан. Сара ихасырҟьацәеит, исызгәамҭаӡакәан, абра мызкы инеиҳаны абольницаҿ сышьҭан. Абра аврачцәа убасҟак арамедсестрацәа ныдкыланы аус руан, уахгьы-ҽынгьы абри аглавврач дааины, обход ҟасҵеит ҳәа акәымкәаны, идарак 3-4 сааҭ рашьҭахь дааны проверка ҟаҵаны абри ачымазцәа зегьы гәаҭаны дцон. Иара сыҿгьы иааиуан, са избон, ауаҩы ианаамҭоу ихы гәаҭаны абольницаҿ иааиз, уи акымзарак идырхьӡом. Абра ақыҭақәа рҿы ҳазынтәыкгьы еилахәым, еицакырым уаҩ ҳаҟаӡам. Абри ачарақәеи, аԥсрақәеи, аԥсхәрақәеи хәыҷык иаанкылазаап. Абри ҳаиҳабырагьы ирҳәоит, саргьы ишәацысҵар сҭахуп. Убрантәи аӡәы заҵәык ихьуазароуп, уаҳа аҭахӡам. Убри 100-ҩык рҿынӡа ирыхьуеит, ичмазаҩцәахоит, убри уҟаҳамҵарц азыҳәан аилабжьара ҟаҳҵароуп. Аџьарныҳәа 27 инаркны жәабран амза 5-нӡа аҳәынҭқарра ашәарҭадара амаҵзура имҩаԥнагоит азыҟаҵарақәа. Урҭ инарықәыршәаны иҷыдоу агәыԥқәа атеррористтә шәарҭара аан ахылаԥшырҭа бжьаратә хеилакқәа рхымҩаԥгашьа аус адырулон. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит Аиааира ашҭа аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы. Уажәы ишәыдаҳгалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә ҟәша иазнархиаз анҵамҭа. Даара иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан 1985 шықәса рзы ииз Погосиан Самвел Гамлет-иԥа. Уи хаҭала иеимдараан, ихала ицәыригеит ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Анаҩс изыцҵаз аусмҩаԥгатәқәа раан иаанкылаз имхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәдыргылеит аекспертцәа. Ахаҵа даанкылан, уахынла Аҟәа ақалақь аҟны аанкылара мҩаԥыргеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала, аха аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара аахәаразы Самвел Погосиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылоу иахьырхәышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Дранда ақыҭан иҟоу Вокзальная амҩаҟны игылоу аҩнаҟны даанкылан 1995 шықәса рзы ииз Ешба Лоран Гари-иԥа. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Урҭ иаанкылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан илыргеит аполиэтилентә пакет иҭаз, ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар зҭаԥсаз амедицинатә гәыр. Аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, илгаз хыԥхьаӡара рацәала ахь иаҵанакуа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазааразы Лоран Ешба иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Алаҳаӡы ақыҭан 1989 шықәса рзы ииз Дарсалиа Роман Резо-иԥа инхарҭа ҭыԥ аҟны Гагра араион усбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа илыргеит ахымцабџьар, автомат Калашников 5,55-тәи акалибр иаҵанакуа, насгьы еиуеиԥшым акалибрқәа змаз аџьаԥҳаны. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы ибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, шәарыцагоуп. Роман Дарсалиа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар амазаара афакт азы ихацырку ашьаус ларгара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Тҟәарчал араион Гал хәыҷы ақыҭан имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҭыԥан инхо идбалан аџьаԥҳаны. Араионтә милициа ашьаусԥшаара аҟәшеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аҩнеимдараан 1991 шықәса рзы ииз Родонаиа Ромео Виачеслав-иԥа идырбалеит 113 цыра аибашьыгатә патронақәа 5,59-тәи акалибр иаҵанакуа, насгьы аиԥш зеиԥшыз аџьаԥҳаны зҭаз. Изакәанымкәа аџьаԥҳаны аахәареи амазаареи рзы Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара убасгьы Родонаиа инхарҭа гәаҭараан хықәкыла иуҳәозар, амҿтәы ҿыԥҟара аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит акриптоԥара ҳага аппаратқәа бжьба, урҭ рахьтә хәба ус руан, ари афакт азы административтә материал еизгоуп. Изакәанымкәа иҵәахны иҟаз ахымцабџьар асистема Макаров иатәу атапанча аџьаԥҳаны илыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа автомашьына БМВ гәаҭараан. Автотранспорт аԥсҟы икын Аҟәа инхо 1989 шықәса рзы ииз Кәарҷиа Мзар Андро-иԥа. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылауаҩ Кәарҷиа имхыз атапанча хымцабџьарны ишыҟаҵаз, аха атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, илгаз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар амазаареи аныҟәгареи афакт азы Мзар Кәарҷиа иганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит, иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рконгресс раԥхьатәи аизара ду. Уи аҟны иазааҭгылеит аконгресс аԥҵара ҵаҵӷәыс иаҵази, 2022-2025 шықәсқәа рызтәи аконгресс иазнархиаз апрограммеи. Аԥсны Жәлар Рконгресс иалахәуп 330-ҩык аделегатцәа. Урҭ рыбжьара абыргцәа, ашколқәа рдиректорцәа, арҵаҩцәа, амедицина аусзуҩцәа, аҭҵаарадырра знапы алакуи аинтеллигенциа ахаҭарнакцәеи. 20 шықәса зхыҵуа инаиркны 85 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Аконгресс иалахәу рахьынтә 62% аԥсуаа роуп. Раԥхьатәи аизара ду аҟны уи алахәылацәа азааҭгылеит ҳтәылаҿы иахьазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьеи уи алҵразы ирбоу амҩақәеи ртәы. Аусмҩаԥгатә аҟны Аԥсны Жәлар Рконгресс ахықәкы захьӡу атемала ажәа хада ҟаиҵеит асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аиҳабы, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Олег Домениа. Иара иқәгылараҿы дазааҭгылеит аконгресс аԥҵара хықәкыс иамаз. Ари зызку Аԥсны инхо ауаажәлар, ауааԥсыра зегьы еидкыланы, мчык аҟны икылганы, даргьы ирыхәо, аҳәынҭқаррагьы иахәо, Аԥснырагьы иахәо, Урыстәылагьы иахәо, иахьатәи аамҭа ишәарҭоу хеиқәырхара, ҳажәлар Аԥсны инхо реиқәырхара, аҟны даҽа мҩакы ыҟаӡам, даҽа мчык ыҟаӡам. Ауаҩԥсы ус дыҟоуп. Уаха данышьҭало, даныцәо, уаҵәтәи амш дазхәыцуа дыцәоуп. Ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳаргьы уаҵәтәи амш ҳазымхәыцуеи? Аха уаҵәтәи амш ҳшыҟало ҳаздырӡом. Иаҳԥеиԥшу ҳаздырӡом. Убри ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа ицәырҵуа, ҳәарас иаҭахузеи, ажәлар ираҳауазароуп. Аԥсны Жәлар рконгресс адҵақәа иреиуоуп аҳәынҭқарра арӷәӷәара аус аҿы ажәлар рылшара арцыхцыхра, Аԥсны Жәлар Реизара ԥхьаҟатәи аҿырԥштәы аԥҵара, ауаажәларра рҽеиҩшара аанкылара уҳәа егьырҭгьы. 2022–2025 шықәсқәа рзтәи аконгресс апрограмма далацәажәеит ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Давид Ԥелиа. Уи аҟны иара дыззааҭгылаз иреиуоуп ақыҭа аиқәырхара азҵаара. Ауаа иахьа рнапала иҟарҵо, иара ицәырганы аҭыԥ иқәҵатәума, иҟазҵода, аҳәынҭқарра иалшо иҟои, убри ҳалацәажәон. Ҩба, ақыҭа инхо ауаҩы иара истатус зеиԥшроу, иаанагои иара иуҭра-сыҭра имоу астатус, убригьы азакәан ҳадаҳкылароуп. Уи ашьҭахь ҳалацәажәароуп глава администрациа иныҟәиго афункциақәа. Уигьы еилкааны иҳәаӡам, аха уи ақыҭа иадҳәалоуп. Ус анакәха, ақыҭараҿы иҟоу аарыхра, ақыҭаҿы иҟаҵатәу уи ҟазҵода, иара иакәу, даҽаӡәы иакәу? Убри аҟынтә убри еилырганы азакәан иаҳәароуп, иара аҭакԥхықәрас раԥхьа ишьҭоу. Аконгресс иқәнаршәаз апрограммаҿы иара убас иззааҭгылаз зҵаароуп Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа алхратә система. Ари ҳара шықәсыла ишыҟаҳҵо еиԥш еиҭа имҩаԥаагоит ҳәа ҳалагар, апарламент иҳауа ахаҭабзиара зынӡак иахьысҳахар ҟалоит. Убри аҟынтә даараӡа иаҭахуп, ҳажәлар абри еилкааны рыхшыҩ аҿы инеироуп, дара рнапаҿы ишыҟоу, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра зеиԥшрахо, уаҵәтәи апарламент иалахәу зеиԥшрахо, дара рнапаҿоуп иахьыҟоу. Ауаа алхтәу, иалхтәу ракы рнапхыц цқьазароуп, ҩба аҵара рымазароуп, хԥа аԥышәа рымазароуп, ԥшьба арҭ политикцәоуп, аполитика рцәажәара рдыруазароуп, нас ҳәынҭқарра категориала ихәыцуа иҟазароуп. Убри аганахьала ҳара иаҳҭахуп алагала аҟаҵара, нас апартиақәагьы ҳаицәажәаны, абри апарламент иалаҳху, абри неприкосновенность ҳәа, рыламкьысра ҳәа иҟоу абри иамыхтәуп. Избанзар, абри иахьынҳало рацәаҩуп, аҿар анеира зырҭахугьы убриоуп. Аӡәы дрыламкьысуа, атапанча рмаҟа иадҳәаланы аныҟәара, абри аҽырбагас ирбар рҭахуп, аха ус апарламент ҳазныҟәгаӡом. Аԥсны Жәлар Рконгресс алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Жәлар Реизара актәи ааԥхьара адепутатцәагьы. Абри аҩыза аиҿкаара ҳгәы иҭоуп ҳәа анырҳәа, хәыҷык абас илашьцашәа иҟан сдунеи, абас иаацәыҵлашааны, иудыруеи, гәыӷрак сызцәырҵит. Абри акәзар иаҳҭаху, абри ала ҳаиқәхозар ҳәа, абри жәаҟәазаргьы сара убас сгәы иаанагеит. Избанзар, нас иара ирҳәеит, аидгылара анеиҿыркаауаз, анеиҿаҳкаауаз, усҟангьы ишалагаз абас ауп. Изҭахыз ҟалеит, изҭахымыз ҟалеит, агәра згаз дҟалеит, изымгаз, раԥхьаӡатәи ҳаизара аҟынтә идәылҵынгьы, аинтеллигенциа ҳәа ҳазҿу идәылҵынгьы идәықәлеит, ҳара аполитика ҳхы алаҳархәӡом, ҳара абызшәеи акультуреи ауп ҳаус ҳәа. Абра усҟан Валери Гамгиа абри ҳбираҟ ҟазҵаз ашә днылагылан, убырҭ ирхынҳәны убысҟан убыс мчыла еиҿаҳкааз ауп иара аидгыларагьы. Убыс ара мчыла ҳәа акгьы ҟамлаӡеит, даара ибзианы еиҿкаауп, зегьы ишәҭахны шәааит. Аԥсны Жәлар Рконгресс раԥхьатәи аизара ду ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа ирыдыркылеит аихшьалатә документ. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. 352-ҩык ауаажәлар рхаҭарнакцәа рнапы аҵарҩит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи аԥыза-министр Александр Анқәаби рахь иҟарҵаз ааԥхьара. Уаҟа дара агәҭынчымра аадырԥшуеит аҳәаанырцәтәи агентцәа рзы азакәан рыдыркыларц аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз ацәажәарақәа инарымаданы. Иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа русура, уи азакәан ахархәарала аԥынгыла аҭара, иҽеим аусқәа рахь икылнагар алшоит, иаагозар, Аԥсны жәларбжьаратәи ахыԥша иаԥырхагахоит. еиҿыркаахоит. Иахьатәи аамҭазы иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа заҵәык роуп аҳәынҭқарратәи аилазаарақәа ирымадоу. Урҭ русура аанкыларагьы ауӡом, избанзар, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара амҩа иануп. Ари ахырхарҭала ицо аусура аԥынгыла аҭара иаанаго ҳҳәынҭқарразы ихадоу аус мап ацәкра ауп. Абас аҳәоит ааԥхьара. Ашәҟәы знапы аҵазҩырц зҭаху рзы аҿҳәара иацҵоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы инарҭбаау аилацәажәара мҩаԥысит. Уаҟа ажьырныҳәа мзазы имҩаԥыргаз аусқәеи урҭ алҵшәақәеи ирылацәажәеит. Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа аиҳабы иазгәеиҭеит арҵаратә процесс ианахәҭоу аамҭазы ишалагаз. Уи адагьы иазгәаҭан 22 шықәсазтәи аусԥҟала арбџьармчқәа разыҟаҵара иааиԥмырҟьаӡакәа ишаҿу. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ирабжьеигеит аруаа бҩарҵәырала рымш иалагаларц, ргәабзиара иацклаԥшырц, ҿкычымазара рхы ацәырыхьчарц. Атуризм аминистрраҿы Аԥсны аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рзанааҭ еидгыла ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа иалацәажәон изакәанымкәа ҳтәылаҿы аекскурсиа мҩаԥызго рызҵаара. Дара ирҳәеит, ҳаамҭазы атуризм ахырхарҭаҿы азакәан аԥсахра аҭахны ишыҟоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаҩуп ҳтәыла аҭоурых иашамкәа атуристцәа ирзеиҭазҳәо. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа хымԥада аԥырҟәҟәаатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит атурист хырхарҭа специалистцәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз алкаа ҟаҵан, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ахьазыҟарҵо арҵаратә центрқәа рышҟа ашәҟәқәа ралаҵара арыцхә шьақәыргылазарц. Убас, аквалификациа аизырҳаразы актәи аҩбатәи акатегориақәа ирыҵанакуа аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа акурсқәа рахысразы жәабранмза 1 инаркны 18 рҟынӡа арзаҳалқәа аларҵароуп. Акурсқәа рхысра еиҿкаахоит жәабранмза 21 инаркны 28-нӡа. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџьи Кьахьыр-иԥа ихьӡ зху Гагратәи агуманитар-ааглыхратә техникуми Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиологиеи агеографиеи рфакультетқәа рҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут адиссертациатә хеилак аилатәараҿы имҩаԥысит Леон Лакрба икандидат диссертациа ахьчара. Уи иалахәын ҳҵарауаа реиԥш Урыстәылантәи асасцәагьы. Акандидат диссертациа азкын аекономика аҩаӡара алҵшәа бзиа аҭаразы жәларбжьаратәи афинанстә стандартқәа Аԥсны аларҵәара атема. Адиссертациа автор иқәгылара ианазыӡырҩ ашьҭахь иаԥҵан аԥхьаӡаратә комиссиа. Уи имҩаԥнагаз абжьаҭара алҵшәақәа рыла Леон Лакрба аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵан. Иахьа адиссертациа зыхьчо арԥыс уҳәар ауеит, дқәыԥшуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рҵаҩыс аус иуеит. Убраҵәҟьагь далгеит иара, хәба-хәба ҳәа. Саргьы анкьа аус анызуаз ауниверситет аҿы аҵара исырҵон. Иахьа иара напхгаҩыс димоуп Кама Алексеи-иԥҳа Гагиа-иԥҳа, Аԥсны астатистика аиҳабы, иҳамоуп ус акомитет, ижәдыруеит. Иалкаан иацсшьырц исҳәарц исҭаху убриоуп. Абри анаука аҭҵаарадырра иаҿу иҩыроуп, имаҷымкәа астатиақәа ҳәа ус рымҳәо, анаукатә ҭҵаарадырра иазку. Аха убри анаҩсгьы, абри иахьа ҳазлацәажәо аус аҟны, абри иамоуп апрактикахь ииугаша, аҳәынҭқарра анапхгара рхы иадырхәаша, насгьы аусзуқәагьы, анаплакқәагьы рхы иадырхәаша. Избанда убри ихьчо иахьӡуп иахьа жәларбжьаратәи зегьы-зегьы ирзеиԥшу афинанстәқәа, абри аотчетқәа ҳәа рымҳәо, убыс еиԥш иҟоу еицыԥшны аҟаҵара Аԥсны алагалара ҳәа. Избанда ҳара Аԥсны иҳамоуп ҳарзакәанқәа изқәныҟәақәо, аха убырҭ рықәшәо иҟоуп аҳәаанырцә ирыдыркылақәо, аха убыс еиԥш иҟоу афинанстә аганахьала абри ҳамаӡам макьана, аԥхьатәи акәноуп абри аусумҭа шыҟоу. Аԥхьатәи иргылан Аԥсны уи аҩыза аӡәгьы имыхьчаӡац, Аԥсны акәым, иара Урыстәылагьы изыхьчахьоу даараӡа имаҷуп. Даараӡа иҵаулан ихәыцуа, даараӡа иҵаулан ихәыцуа ҵарауаҩын дҟалоит, абас сақәгәыӷуеит. Избанда абри аҟынтә дшнымгылогьы агәра згоит, избанда уажә ишиҳәо ала, абас еиԥш аҭҵаара игәы иҭоуп, иҵегь-иҵегь иацҵаны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы асы. Уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 8 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала адырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.